Tere! Mina olen Rain Vällerind. Tere tulemast Reaal- ja loodushariduse konverentsile. Siin te kuulete palju huvitavat. Et kui sa võtad oma klassi õpilaste normaaljaotus kõvera ja siis lõikad sealt need otsad ära, kuhu nii mõnigi võib teist sattuda ja võt siis see keskmine osa annab kokku selle perfektsi ideaali. Õpilased tahavad õppida seda sama, mida õpetaja neid õpetab. Ja õpetaja õpetab seda, mida õpilastele vaja teada.